Pompokeda sing riparanang, e tankinan di awa na Aruba. En total, nos sing no menos ku 7 tanki rond nos isla. E tankinan ta sirvi como un reserva y ting un capacidad combina di 74.000 cub. Ku mayoría tanki ta situa na sitio nang alto, nota un coincidencia. For di altura e agua pu pasa hobi mas fácil dor di tubería bayabó. Asina ta surgi un presión di agua stabil na momento ku abo habri bo crunchi di agua. E tankinan di agua ta forma parte di web su red di distribución. Denge ayanang venidero e red lo haya un trabau di upgrading y mejoración. Paso tu kos meserta up and top. Pa nos po queda ofrece agua di calidad según e demanda ta crece. Ting 7 tanki di agua rond nos isla. Na unda nanta situa? Mi sa un of dos, pero. Bos nati un cerca di Balashi. Ti un bandi Alto Vista ya. Ti un Santa Cruz. Onde otro dos na mia. E pro me proyecto di upgrading y mejoración con nosta bay inicia, ta na tanki di agua di Alto Vista. Na pro me instante e planta agua ta pa renovar. Dorco e demanda di agua denga area den ultimo ayen nga aumenta, in realidad nos tiene necesidad di un tanki mas grande. Nos exigencia na pa un tanki novo e mas grande ta hopi alto, pa di prome e mesterta traha di material na sostenible pa reserva di agua. Ademas, é importante que não te requeri mucho atenção pa asina e gasto na poqueda abau. Actualmente nos está preparando e paquete di diseño pa e inversão. Si turcos bai bon, nos está comisar e proyecto di e tanki novo na 2022. Construção de um tanque está um projeto grandíssimo. O mestre Hassi é traspasso de tuberia de tanque bio, limitando a interrupção de suministro de água o mais tanto possível. Para isso aqui, nós está instalando e põe tuberia de serviço para pôr bypass de tanque bio. O cliente o reparar o menos possível de câmbio. Nós o monitoramos a qualidade de água continuamente durante o projeto. Se um cliente reparar algum câmbio de color de água, é para notificar a web mesora. Se assegurar que nós não está mandando água para a tuberia de cliente, tanto que não cumpre com o estándar de qualidade de água. Depois de tanque de Alto Vista, está toca turno na tanque de Yaburibari. Tur está necessário para que da garantizarnos qualidade de água e para por cumprir com a demanda. Ayo! Bahaye interessante? Boque wak mas? Notícia, updates, 24 edição novo é aqui. Sim? Dalbai, subscribi a o.